Baik, pertama-tama kita siapkan dulu sabikinya. Untuk sabiki ikan kembung, nah, kita memakai yang warna oranye 3-45. Pemberatnya ini bekas metal jig ya, yang sudah tidak terpakai, kita bikin sebagai bandulan atau pemberat. Tuh, kili-kilinya. Oke, untuk senarnya, senar bawah, senar untuk ke kili-kili bandulan yang nanti dipakai buat ikat pisaunya atau sabikinya, kita pakai nomor 20, senar nomor 20. Oke, untuk bandulannya nanti kita ambil jarak sekitar 50 cm sesuai kebutuhan ya. Oke, kita pasang aja dulu pemberatnya. Dua kali, tiga kali. Oke, sama yang paling bawah juga cukup sekali ya. Ini maksudnya kenapa diikat di bawah begini, supaya nanti saat melepas bandulan pemberatnya lebih praktis atau mudah untuk dilepaskan. Oke, jadi seperti ini. Kalau arusnya tidak terlalu kencang, kita sesuaikan saja sama arus ya. Ini dia. Kalau arusnya pelan, kita pakai pemberat yang ini saja, jarak 50 cm ya, cukup. Oke, cara ikatnya saya bikin seperti ini. Ya, sabiki killer ini warna oranye. Ya, ini terlalu kepanjangan ya. Saya biasa pakai satu-satu telunjuk saja, ini terlalu kepanjangan ini. Kita pendekin lagi. Satu. Sekian, lalu kita tarik ya. Nanti akan ada bunyi klik begitu. Nah, itu sudah kencang ya.
baru sekali putaran lagi buat mengunci. Baru kita potong. Oke, satu sabiki sudah terpasang, kita lanjut. Baik, ini dia, kita lanjut. Jarak sabiki ke sabiki yang lain 40 sampai 50 cm. Oke, sabiki kedua. Kita tarik. Oke. Ke sabiki ketiga. Kita pendekin lagi ini kepanjangan, saya punya kepanjangan ya, ada satu jengkal, paling ideal satu jengkal ya, kalau saya biasa pakai yang satu jengkal. Sekali, dua kali, lalu kita tarik. Oke, jos. Sorry, kameranya jatuh. Ya. Sorry. Kunci lagi. Oke, kita lanjut ke sabiki keempat.
Kita tarik. Yes. Sampai bunyi dia. Kita kunci lagi. Oke, sabiki terakhir. Sabiki kelima. Lalu kita kunci sekali lagi. Selanjutnya sambungan ke kiri-kiri. Ini nomor 20 ya tadi ya. Nomor 20. Oke, rangkaian sabiki kita, sabiki kangkung bum, sudah jadi. Dia. Dua, tiga. Empat. 5. Oke, seperti itu. Terima kasih. Sampai jumpa di video berikutnya. Salam satu hobi.